listen up. Daghang kayog storya pero walay buhat. Army of fools in the building. Let's go! Yeah! Jack of all trades pero walay mastery. Daghang gayaw pero zero history. Magpahero sa crowd, mura general sa gyera. Pero kung trabaho na malamura ganino sa gabi. Daghang kaayo plano, walay execution. Puro lang hambog, walay contribution. Sige kagingon, kaya ko tanan. Pero kung oras na mawala dayon sa gyera. Mga sundalo sa hangin, walay direction. Nagmartsa sa kalibog, walay mission. Batalyong tanga, sige lang follow. Mas isayo pang dalan, sige gihapon ug swallow. Jack of all trades, master of none. Daghang kaalam pero walay napadulngan. Army of fools marching in line. Blind leading blind, wasting your time. Jack of all trades, master of none. Daghan kag sulti pero walay nahuman. Batalyong tanga, saba kaayo. Pero kung aksyon na mawala dayon. Yeah, sigit flex sa skills nga wala pa na test. Keyboard warrior pero zero sa quest. Magpa-mastermind sa tanan nga plano. Pero kung pressure na murag bulangan na wala. Kuya kabalo ko ana, trust me bro. Pero kada lihok puro sayo pang show. Murag commander sa imaginary war. Pero sa tinuod wala kabaloon sa ang score. Daghang kag title pero empty ang crown. Murag hari sa clown nga kingdom sa town. Dili tanan kabalo sa tanan nga butang. Usahay mas maayo mo hilom kaysa magpahangin lang. Kung di ka kabalo ayaw pagpabida. Learning is power, dili kay drama. Mas maayo pa ang simple nga tawo nga naay mastery kaysa hambog nga bakakon. Jack of all